Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tarang ai. Tarang, assalamualaikum. Nak kau nak itu kami. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Qala Allah Ta'ala fil Qur'anil Karim, na'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu, tatanazzalu alaihimul malaikah alla takhafu wa la tahzanu wa absyiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Sadaqallahul azim. Ambo muliakan Bapak sarato Ibu jamaah yang berhadir pado patang manjalang malam di hari kini. Bersyukur kito basamo-samo kepada Allah dengan mambaco kalimat Alhamdulillahirabbil alamin di ateh limpah nikmat kepada kito, sahinggo dengan nikmat itu dapeklah kito basamo-samo untuk meluangkan sedikit waktu. Nah, kito langkahkan kaki, kito ayunkan tangan, datang kito kamari dalam rangka memanfaatkan siso-siso umua, siso-siso iduik yang masih diamanahkan Allah kepada kito, yaitu beribadah kepada Allah. Harapan kito mudah-mudahan ibadah diterimo, doso diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Kemudian, di belakang dari itu, salawat jo salam, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kito baco, kito badoa pulo kepada Allah, semoga Allah manyampaikan pahalonyo. Mudah-mudahan salawat nan kito baco itu mandatangkan manfaat bagi awak, baiak di dunia, labiah-labiah nanti di akhirat. Karano satu-satunya amal yang pasti diterimo oleh Allah, biapun kito mambaco ndak mangarati, tetapi diterima oleh Allah. Kata Syekh Ali Jum'ah, yaitu bacaan solawat. Bapak jo Ibu jamaah yang ambo muliakan, di waktu nan tabateh patang kini, karano waktu nan diagiah ka ambo hanyo sampai 5.30 lewat. Dek ibu ado nan puaso, kamudian ado nan antar jemput. Nah, ya. Baralah ka sanang, dijampuik, dianta lo lai. Ha, ndak buah jo datang, alah payah. Nah. Jadi, kajian kini kito, Bapak Ibu, adalah tinggakanlah sadoalah nan ka manyusahkan awak, dan baolah nan ka manyanangkan awak. Tu judulnyo tu. Jadi, kito ko kan pasti mati. Nan mangacian kito pasti mati ko adalah Allah. Kullu nafsin zaiqatul maut. Satiok nan barangok pasti, kito ko pasti mati. Dek kito pasti mati, mako harus ado persiapan. Jadi, persiapan awak ado duo. Satu, tinggakan sadoalah yang ka manyusahkan awak, dan baolah yang ka manyanangkan awak. Tu kaji awak kini. Lah jaleh ni, Bun? Alah. Alah, pulang lah ni. Ngaji kan sampai jaleh? Ndak sampai sudah tu. Ima jaleh, di sinan baranti. Ya. Nan partamo, Bapak Ibu, nan kan kito tinggakan itu, judulnya adalah doso. Di dalam kitab Mukhtar Hadis, di halaman 91, Nabi mangatakan, "Zanbun yughfarulah, wa zanbun la yughfarulah, wa zanbun yujaza bih." Doso nan dipabuek dek manusia ko ado tigo macam. Yang partamo, ado doso ko yang diampuni oleh Allah. Nan kaduo, ado doso yang dak diampuni oleh Allah. Nan katigo, ado pulo doso ko yang sifatnya adalah yujaza bih, berbalas. Fa amma dzambul ladzi la yujaza bih. Adapun doso yang tidak diampuni oleh Allah, fasyirku billah, yaitu doso mensekutukan Allah. Jadi, a makasuik doso ko ndak diampuni oleh Allah ko, Ustaz? Ndak. Makasuiknyo adalah, kalau kito babuek syirik, lalu ndak sempat kito bertobat, mati wak mambawa doso syirik tu, dimasuakan awak ko dek Allah ka dalam narako. Lalu ndak ka kalua awak sinan, sila tabanam taruih. Kenapa? Karena mambawa doso syirik. Tu makasuik doso syirik dak diampuni oleh Allah. Baa bantuak doso syirik ko? Ulama tauhid mambagi syirik ko kan kepada dua. Ada namanya syirik jali, nan kaduo ada namanya syirik khafi. Syirik jali ko adalah syirik nan gadang, nan nyato-nyato kito meyakini ado kekuatan lain salain dari kekuatan Allah. Kito meyakini seyakin-yakinnyo ado sesuatu yang bisa mandatangkan manfaat ka awak salain daripada Allah. Dan kito yakin ado pulo yang mandatangkan mudarat kapado awak salain daripada Allah. Tu namanya syirik jali. Awak manggaleh. Lai ado apak ibu nan manggaleh? Lai. Manggaleh. Nak rami urang datang balanjo ka tampek awak, sahinggo awak carilah jimek. Awak tuntuiklah ka dukun ko ka sia. Diagiahlah nyo tulisan. Ko tulisan ibu, masuakan dalam kain putiah, tempe di ateh pintu. Awak ambiak, awak tempe di ateh pintu tu ah. Katiko manampe tu, kayakinan awak ado, iko bisa mandatangkan urang banyak. Iko bisa mambuek urang tatarik kamari. Iko bisa banyak urang balanjo ka tampek awak. Ah, itu namanya syirik, syirik jali. Atau ibu apak pai ka Pasa Bawah, di Surau Gonjok, Pasa Bawah dakek puskesmas, tu kan ado urang ngaleh barang-barang antik di sinan. Lewat ibu di sinan, ai nyo urang mangaleh, "Pak Ibu, kamarilah. Iko barang antik." Barang antik tu kan barang lah lamo. Iko punyo kekuatan, punyo mukjizat, punyo karamah. Anu karamahnyo ko, Pak? Iko bisa mambuek urang tambah sayang ka awak. Nah, takana dek awak laki wak rumah kan lah kurang sayang ka awak. Dak baitu mek lai, dak samo jo mudo dulu doh. Ah, dak iyo ka indak silai. Ah, muncullah kayakinan awak, bahaso iko punyo kekuatan. Wak balilah salah satu mungkin cincin. Wak pasanglah cincin ko. Tibo di rumah, langsuang maambuah laki ka awak. Nyo cium kaniang awak, "I love you, Mama." Masya Allah. Langsuang kayakinan batambah kuaik. Yo bana santiang cincin apak ko ah. Batamu awak jo urang, wak cariton, yo luar biasa cincin. Jak mamakai cincin ko ah, laki ambo dak mau kama-kama rumah sino lai. Ah, sabab, yo sabana sayangnyo ka awak kini ko ah. Ah, taraso dek manfaat ko ah, yakin awak cincin ko yang mandatangkan manfaat. Itulah terjebak kito ka dalam syirik jali. Bagageh kito bertobat. Kalau indak, mati wak badoso wak, dak ka kalua narako tu lai. Kekal di sinan. Ah, tu namanya dosa syirik, yang syirik jali. Kalau yang kedua ada namanya syirik khafi. Yang khafi ko syirik yang tersembunyi. Contohnya adalah riya. Kecek Ali bin Abi Thalib, orang yang beramal riya itu adalah batambah amal dek karano sanjuang puji urang, kurangnyo amal karano dapek celan urang. Rajin baramal dek karano ado urang, indak ado baramal dek karano dak ado urang. Atu amal yang riya. Batambah amal dek karano sanjuang urang. Mangaji yang model kini ko pai. Lalulah ka Tidiang dakek awak, wa masuakanlah pitih 10.000. Pulang nanti sambia bajalan, nah, carito kawan ka akak nan paliang pamurah, sabanyak tu urang di sinan tadi, ya, akak nan paliang pamurah. Baru, yo, urang 2.000, si masuak akak surang 10.000. Oh, kak ah. Katiko urang magiah ko ka awak, nde dak tangguang raso sanang ati, kambang lubang iduang sagadang muko galeh. Bau naiak sabalah. Dak tangguang sanang. Bisuak, langsuang maningkat sadakah tu lai. Dari 10.000 langsuang naiak 50.000. Bako batambah ibadah. Dek karano patang dapek sanjuang dari urang. Tu riya, dak ado asie. Atau celaan tibo ka awak di sinan mako ibadah kurang. Datang awak ka masajik jam 5.30, jam 6, lalu dakek rumah urang, ah, nah urang sanang mota sinan. Oneh lai lewat doh wanita surga mah, di urang ka awak. Ah, tadanga dek awak. Ah, batekad doh, sajak bisuak den ndak datang ka surau lai. Kenapa? Karano dapek celaan urang. Di karajo awak salamo ko namonyo riya dek tu. So, ya. Atu nan syirik khafi kata Ali bin Abi Thalib. Nah, itu yang pertama, dosa yang dibuek manusia, yaitu dosa syirik dan tidak diampuni Allah kalau awak tidak minta ampun di dunia ko kepada, maka bertobat. Maka Rasul memerintahkan awak, "Ya ayyuhan nas, tubu ilallah qabla an tamut." Hai manusia, basigirolah kalian bertobat sabalun kalian mati. Basabab kalau lah mati bertobat ndak bisa lai. Kok nyampang bisa ndak tarimo Allah lai. Kenapa tobat kito ndak tarimo Allah? Katiko lah sampai duo maso. Nan partamo awak bertobat, tapi matoari lah tabik tampek tabanam. Yang kaduo, awak bertobat kalau angok lah tibo di siko. Ah, ndak ditarimo Allah tobat tu lai. Yang katigo, kenapa Nabi mamarintah awak bertobat sabalum mati? Karano banyak urang lah ka mati baru bertobat. Basabab katiko itulah Allah angkat hijab, sahinggo nampaklah di awak sadoalah buah doso nan kito pabuek. Katiko nampak buah doso barupo azab, di situ tibo takuik. Ako ingin bana bertobat, tapi ndak bisa lai. Jadi, tobat ko dilakukan sabalum mati, jar Nabi. Mako kato Imam Nawawi, batobat awak diterimo Allah tobat dengan syarat panuhi tiga syarat, tiga rukunnyo. Kalau lah panuah rukun nan tigo ko, diterimo Allah tobat, diampuni Allah doso. Bara banyak doso awak, diampuni Allah. Kalau panuah tigo syarat. Eh, nampak ibu tangan ambo? Bara nampak? Cincin ambo lai nampak? Ah, lai, lai nyalang tu mah. Beda nampak lai. Syarat yang pertamo adalah baranti awak di ateh karajo nan buruak tu, ah, barantinyo sampai mati, indak ado ulang-ulang lai doh. Baranti ibu dari bagunjiang. Ni ado yang gunjiang? Oh, lai. Eh, lah gaek bagunjiang tu baru. Alah tu. Ah, tuo bagunjiang nyo. Oh, tuo ko zikir banyak, jan bagunjiang. Oh, ya. Ha. Baranti wak dari sabuah dosa, mako ndak diulang-ulang doso ko lai. Sampai mati, ndak diulang-ulang. Ah, tu nan baranti. Nan kaduo, satalah baranti, ado raso manyasa di dalam ati ko, ah, di ateh karajo nan salah. Ni iyolah salah den salamo ko. Ni iyolah banyak doso ko, mati den sini ko, langsuang masuak narako den, ah. Eh, macam-macam panyasalan dalam. Sudah ado manyasa dan manyasa ko, Bu, kalau ado baranti, wak, manyasa indak, ndak sah tobat. Lah bara lamo Ibu baranti bagunjiang, lah 10 taun. Alai manyasa Ibu bagunjiang-gunjiang lalu, ah, manyasa indak ado, ndak sah tobat. Karano syaratnyo kurang. Lah ado manyasa di dalam ati, nan katigo, batekad awak bajanji ka diri sandiri, ndak ka maulang lai karajo buruak ko sampai kapan pun. Ado urang ko baru tobat. Ambo kini ko lah tobat, Ustaz, baru. Dulu dunia ambo kalam. Narkoba iko tu, kini ndak ado lai. Lah baranti lah tobat ambo. Tu solat, Pak. Ah, solat jo alun lai. Ah, tu lai tobat tu. Itu ndak tobat tu baranti se baru dulu. Nampak? Nyo baranti tu, tobat itu baranti dan diganti kejahatan tu dengan amal, ah, tu lah bertobat. Maka ulama mengatakan, apa tanda urang ka sudah bertobat dan tobatnya diterima oleh Allah? Yang pertama, kata ulama, adalah ayyamna'a lisanah. Dia sudah bisa manjago lidahnya. Minal kizbi, ndak ado paduto lidah ko lai. Lai ado yang baduto? Awak sudah bertobat, baduto yo baru, ndak ado hasil tobat. Awak pai ka pasa, cucu awak, anak awak umua 3 tahun, sato lo pai gigianyo, pailah, pai ka pasa. Tibo di pasa, baru turun dari oto, nampaknyo es krim lewat. Nyo tunjuan es krim, nenek es. Ai, nyo awak, aak tu, aak nyo awak. Baduto ndak awak. Tu ndak, tu paduto maaja cucu paduto. Es urang lamak, kecek nak aak dia, aak tu kan ai dia buat. Eh, eh, dulu kawan dulu. Ah, tu baduto. Ha. Kini labiah murah urang baduto pakai ko, ah. Kadang di rumah kecek di jalan, kadang di rumah kecek di pasa. Labiah bajanji jo urang, lamo tibo, di ma kini kak? Ko sadang di jalan, ha. Padahal nyo sadang mauruik-uruik lakinyo rumah, kecek sadang di jalan. Baa urang ka sanang, jan mangih urang ka awak, baduto se lah. Ndak gampang urang baduto dengan iko. Nah, kalau dia sudah bertobat, baduto, yo, ndak ado hasil tobat tu. Sudah tu lai. Minal ghibah, sudah bertobatnyo lah bisa nyo tahan lidah, ndak ado bagunjiang lai. Wan namimah lah bertobatnyo, ndak ado muncuang ko mambuasuang pitanah lai, asuang kian, asuang kian. Dek muncuang awak urang ko bacakak, dek muncuang awak urang basalisiah, dek muncuang awak urang bacarai-barai, dek muncuang awak urang bamusuahan badunsanak. Tu namonyo namimah. Ilang tu. Nan kaduo lai, tando urang sudah bertobat, tobatnyo sudah tarimo Allah, dosonyo ndak ado lai. Alla yara fi qalbihi hasadan wala aduwatan. Lah pareso ka dalam dirinyo, ndak ado baso hasad tu lai, ndak ado baso iri dengki tu ndak ado lai. Ka sia awak ko capek dangki ko sia? Lihat tu, Ibu. Ha? Dangki itu adalah salah satu doso nan paling tuo. Nan paling tuo sakali sombong. Sudah tu dangki, sudah tu sarakah. Tigo doso ko nan paling tuo tu. Doso sombong dibuek oleh iblis. Sombong itu mendatangkan kekafiran. Urang kalau lah sombong, tu lah ampia nyo manuju kekafiran. Contohnyo iblis, dek sombong maka dia kafir. Nan kaduo hasad, iri ati. Hasad ko sia nan malakuan partamo kali? Si Kobil kepada si Habil. Mako sifat hasad, iri dangki mendatangkan kezoliman. Ah, sabab si Kobil tega mambunuah, berbuat zalim kepada saudaranya si Habil. Ampuan kapalonyo jo batu gadang, mati dunsanaknyo. Ah, sabab berbuat zalim, karena nyo kalau dangki pasti berbuat zalim. Oh, ndak. Dangki ko ka sia? Dangki ko ka urang dakek jo awak. Ndak ka mungkin wak dangki ka urang ndak tahu jo awak. Dangki wak ko ka dunsanak. Nah, bak urang dakek jo awak tu tigo. Satu dunsanak awak, duo tetangga awak, tigo kawan. Kan itu capek dangki. Atu mako awak ko kadang-kadang ado urang nan indak basapoan badunsanak batahun-tahun, bahkan sampai mati, ya, sabab dek kano dangki. Naiak rasaki dunsanak, sakik ati awak. Mambali oto dunsanak awak, lah gaji parasaan awak. Mambuek rumah baru dunsanak, sasak angok awak. Kalau urang lain ndak tahu jo awak ko manga, manga lah, ndak pangaruah ka awak doh. Ndak. Ah, sudah tu kawan, sudah tu ka dunsanak. Ah, kalau lah tobat ndak basuo itu lai. Kok kayo urang alhamdulillah, kok bansaik urang innalillahi, ndak pangaruah ka awak doh. Ah, tu tando urang sudah bertobat dan tobat diterima Allah. Yang kaduo, sudah ado, ndak ado di dalam hatinya hasad lai, kamudian ndak ado lo aduatan, ndak ado permusuhan, raso banci, raso dandam ka urang tu ndak ado lai. Ibu apak ambo lai ado jo dandam ka urang? Ndak ado lai. Sius. Ambo tanyo ka ibu. Ibu baralek, diundang lah urang ko sakali, ndak tibo. Baralek lo baliak, diundang ndak lo tibo. Baralek lo tigo kali, diundang ndak lo tibo. Kini baralek nyo undang awak, tibo ibu atau idak? Ha? Awak baralek tigo kali, wak undang nyo ndak ado tibo sakali lah. Kini baralek nyo undang awak sakali, tibo atau idak? Ha? Yang tibo, alhamdulillah, yang ndak tibo tu pandandam. Ah, sabab awak mamanuhi undangan urang tu kan wajib. Aja dikaik-kaik lah urang, kok ndak tibo, ah, tantu, ndak pai den. Ah, den maundang tigo kali ndak tibo, lamak saparuik namo. Alun lai dek awak. Bisa jadi urang tu dak bai kana pitih bareh no dak tu. Bisa jadi no sakik. Sahinggo ndak pai tu ndak urusan awak tu, urusannyo ka Allah lai. Nan jaleh ka diundang wajib pai, aja dikana-kana lo kaburukannyo ka awak. Apo ya? Jadi kalau dikana-kana sampai dak pai awak, atu namonyo awak padan, padan dah. Ado urang awak tolong, awak tolong ekonominyo, awak tolong iko. Kamudian di balakang awak nyo buruk-buruk, nah, ba parasaan awak? Sakik tu indak? Ha? Awak agiah jo bantuan tu indak? Ah, tu dandam indak? Iyo, dandam tu. Ha. Kalau urang sudah bertobat, ndak ado tu ati nyo, lah barasiah. Ah, sudah tu. Orang yang sudah bertobat itu adalah tanda diterima Allah tobatnya, ayyakuna musta'iddan lil maut. Nyo lah sabana-bana sungguahnyo mempersiapkan bekal untuk kehidupan setelah mati. Yakinlah, Pak Ibu, kehidupan kito jauah lebih panjang di alam kubur dibandingkan alam dunia. Caliak Bu contoh, Imam Syafi'i wafatnya umur 53 tahun. Kini nyo lah dikubua barado salama 1200 tahun. Mana lamo iduik? Dikubua atau di dunia? Di dunia hanya 53 tahun, dikubua kini lah 1200 tahun nyo dikubua. Ah, bara lamo? Alun sampai kiamat lai tu. Kok sajuta tahun lai bilang kiamat, ah, bara lamo dikubua? Sabab di dunia hanya 53 tahun. Ah, karena itu awak harus bersemangat mancari bekal iduik di alam yang panjang tu, ha. Oh, ndak? Jadi, Bapak Ibu jamaah yang ambo muliakan, lalu baliak kito ka bakaji. Kamudian, wa dzanbun yughfarulah. Yang kadua, kato Nabi, ada doso ko yang diampuni oleh Allah. Ma doso yang diampuni? Doso ko belum sempat kita bertobat. Lalu karena kita lalai, kita maleh, lalu mati wak, mau doso yang kita lakukan tadi. Jadi doso yang diampuni Allah tu adalah fa amaluka bainaka wa baina rabbik, yaitu doso yang kau lakukan kepada Allah. Apakah perintah Allah nan wajib sangajo kito tinggakan, atau larangan Allah yang haram sangajo kito karajoan? Tu doso antaro awak dengan Allah. Ndak bertobat awak, lalu mati. Tibo di akhirat, dimasuak Allah kito ka dalam narako. Bara lamo narako? Sahabih-habih doso, ndak dodol. Sahabih-habih doso. Sahabih doso tu kalua awak, dipindah Allah ka dalam. Jadi kito ko, Bapak Ibu, samo awak ko kan manyalang baju urang. Wak bayang yo untuak baralek. Ado nan baju wak baru salang diambiak dek urang punyo. Ado baju lah wak pakai, lah kumuah wak cuci, diambiak dek urang punyo. Ado baju ko kadang wak pakai, kamudian lah kumuah, lah sempat nak cuci lai, diambiak dek urang punyo. Ado kalonyo baju wak pakai, lah kumuah, lah cabiak, baru diambiak urang punyo. Ah, kalau tibo di nan baju nan wak salang, lah wak pakai kumuah, kamudian ndak sempat wak cuci, diambiak dek urang punyo, kiro-kiro di urang punyo di ma latak baju kumuah ko? Langsuang lah lamari tu dirandam dalam sekop jo rinso. Dirandam, baa kok dirandamnyo dalam rinso? Karano kumuah. Bara lamo baju ko dirandam? Sahabih-habih daki. Kan itu dah mudah. Di awak kalau mati badoso yang doso ka Allah tadi salain dari syirik tu, ha? Masuak narako, awak bara lamo dirandam Allah sinan. Sahabih-habih doso, habih doso, dipindahkan Allah awak tampek yang mulia di dalam surga. Tapi kalau doso syirik tadi, awak salang baju urang, kamudian awak pakai lai mudiak siang malam, katuju lo di awak. Sahinggo dek karano awak pakai taruih, bukan sajo kumuah, tapi lah cabiak. Kiro-kiro katiko urang maambiak punyo, a parasaan urang? Baju baru sakali nyo pakai, balinyo 700 ribu, pakai dek awak cabiak, buruak lo, kumuah, baa parasaan urang maambiak? Dibaoknyo pulang tu, di tangah jalan dicampannyo ka sungai, campannyo ka parak tu deh. Kalera mah baju den rancak baru pakai nyo cabiak. Dibuangnyo ka bana lai diambiaknyo tu. Indak diambiak-ambiak, bia sinan-sinan salamo-lamo. Baitu lo kalau akidah awak ko rusak. Kalau awak syirik, berbuat syirik kepada Allah, masuk narako, indak dikeluarkan Allah lai. Berbeda dengan doso yang salain dari itu. Ah, tu kalau doso yang diampuni Allah tu. Nah, untuk ampun doso tu, Pak, juga dengan cara bertaubat. Kamudian yang kaampat, yang katiga, kato Rasulullah, "Wa dzambun yujaza bih." Ado doso nan kito pabuek ko sifatnyo berbalas. Ingat, ko doso sifatnyo berbalas. Mana doso yang berbalas, kato Rasulullah? "Wa amma dzambul ladzi yujaza bih fa zulmuka akhaka." Doso yang berbalas itu adalah kezoliman yang kito lakukan kepado sesama. Ingat, kezoliman tu dosa berbalas. Maka kezoliman itu duo. Ado zolim dari sisi materi, ada zolim non materi. Ma yang zolim materi tu, Ustaz? Bakait jo harato. Nan jaleh-jaleh di dalam hadis tu, Nabi mangatakan, "Man akhaza arda bi ghairi haqqiha, kullifa ayyahmila turabaha ilal mahsyar." Sia sajo, jar Nabi, nan maambiak tanah urang. Tanah urang, Pak, ndak tanahnyo. Tanah urang nyo ambiak, yang tanah ko jaleh, bi ghairi haqqiha. Iyo ndak haknyo doh nyo ambiak. Baa ko nyo ambiak? Dek cangok, dek sarakah. Baa cara maambiak? Bisa jadi dengan cara sambunyi, bisa jadi dengan terang-terangan. Nan sambunyi baa? Urang ko marantau, rumahnyo tingga. Awak ka mambuek paga, wah. Dek urang ko dak ado, awak geser si padan ko, bateh tanah ko sikit. Nyo kan dak ado, mah. Wak ambiak agak sameter. Nah, buek paga. Tu maambiak sambunyi-sambunyi tu. Atau sacaro tarang-tarangan, lah nyato-nyato iko ndak punyo awak doh. Dek awak ko bagak, pitih wak banyak, wak bapangkek, sainggo wak ambiak tanah urang, mangadu urang, sidang ko pangadilan, manang awak dek awak hebat. Nyo jaleh dak hak awak tu, wak ambiak. Atau awak basawah, babateh, mamatang sawah urang. Dek kalawai sawah, awak tarah, mamatang urang saurang, dapek dek awak. Di dunia awak ndak bisa mambaleh, di dunia awak ndak bisa manuntuik, di dunia awak ndak bisa maambiak karano awak lamah, urang ko hebat. Ah, bialah, nanti di akhirat urang ko mangaja awak untuak mambayia kezaliman itu. Baa kato Nabi, kalau ndak salasai hak tanah urang awak ambiak, kullifa ayyahmila turaba ilal mahsyar. Nanti di padang mahsyar, Allah jujuang ka pundak awak. Kua, pikua, jujuang, cari urang nan punyo. Cubo bayang, Pak Ibu. Triliunan urang tagak di padang mahsyar tu, ah. Jangankan ka bajalan, tagak ajo susah. Jangankan ka bababan, barang malenggang sangko tu ndak bisa jalan. Kini bababan barek awak. Alih basuo urang nak cari tu. Dak tantu arah di ma posisinyo tagak, tadi timur, tadi barat, tadi selatan, utara, ndak jaleh. Pokoknyo cari, bisa ndak bisa, kuaik ndak bisa, kuaik ndak kuaik, pikua, cari. Kenapa? Buah kezaliman wak di ateh dunia. Dicari. Lah 1000 tahun, 1000 tahun mancari basuo dek awak. Anu ka, awak kan di dunia dulu babateh rumah awak iyo. Tu a masalah tu. Dulu akak di dunia dulu marantau, di dak ado akak rumah. Ambo dek mambuek paga, ambo lawian tanah akak, ambo ambiak tanah akak sameter. Ko tanah akak ambo agiah, ha. Ado urang nan punyo tanah. Untuak a den tanah tu doh. Siko ndak perlu den tanah lai. Kini untuak mambayia tanah anak-anak den ko ambiak, ha, pahalo engkau. Engkau kan lai solat dulu, lai puaso lai. Ha, pahalo tu agiah ka den. Baambiak pahalo, baambiak pahalo agiah ka urang. Mambayia kezaliman. Namonyo dosa yujaza bih, dosa berbalas. Ah, kito agiahlah doso pahalo ko ka urang, kito poron ka urang. Anak bapak dipikua tadi, ba, lai kurang. Indak, di situ jo doh. Bajujuang, bajujuang. Oh, ternyata rumah awak dulu posisinyo di tangah, di sampiang sebelah kanan, sebelah kiri ado lo ambiak tanah urang lai. Ah, cari lo urang tu, 1000 tahun, sekian ribu tahun lo kito mancarinyo. Basuo di awak. Ndak ambuah urang tu maambiak tanah tu lai. Ah, pahalo agiah ka awak, kecek urang ruponyo. Neh, pahalo den ndak ado lah, tandeh magiah si anu sako ah. Juo den ka bayia tanah kak ko. Anak baitu, kalau pahalo ndak ado lai, ako doso den pikua dek kak, diagiah doso ka awak. Baban dah barek, batambah barek mikua doso urang. Juo lai, kezaliman wajib dibalas. Ah, bapikua doso urang. Oh, ternyato sebelah kiri ado lo, sebelah kanan ado lo, sebelah kamari ado lo ambiak tanah urang. Itu tanah awak di tangah. Tu ampek suduik ado. Alah bacari lo urang tu sekian lamo mancari basuo di awak, awak pikua. Pahalo ndak ado lai. Tu doso urang tu pikua-pikua jo. Ah, di samping itu, oh, ternyato di sawah awak pernah lo maambiak pamatang sawah urang. Ah, bapikua lai dek awak doso urang tu. Sahinggo batambah barek, batambah barek. Tu kalau tanah. Apalagi pemimpin yang zalim kepada rakyat, bara juta urang ka dikaja di akhirat untuk mambayia kezaliman tu. Ha, kalau rakyatnyo ado agak 1000 urang, 1000 urang tu marasakan dizalimi, ndak adil yo, makonyo kajalah surang-surang zaliman urang nan 1000 urang tu untuk mambayia kezaliman. Aduh, nyo ambiak doso awak, nyo ambiak doso awak. Ha, di kalau di dunia ko ado urang nyalang pitih awak, indak dibayia-bayia yo tu. Lah dek buek nyalang pitih urang. Kana, Bu. Jadi awak sahari samalam ko harus bertafakur. Dikana-kana pitih sia den pakai, ya. Pitih sia den salang, ka lapau sia den bautang. Dikana. Olah ditanyo dek pitih awak pakai urang. Ndak mau nyo bisuak ka bisuak yo. Biasolah. Nanti di akhirat nyo ka mancari awak. Ka mambayia nyo. Jua dibayia nyo. Pahalo dia. Kalau indak pahalo, doso awak ka dikaja diambiak dia. Oh, sanang awak di akhirat. Jadi, kalau di dunia ko mungkin awak ndak bisa mambaleh, dek awak lamah, dek urang ko bapangkek, dek nyo kayo pitih banyak, ndak bisa teraniayo awak. Bialah, nanti di akhirat, anyo kan mangaja awak untuk manyalasaikannya. Apo ya? Atu namanya dosa, atu yang materi. Bialah 100 rupiah awak nyalang pitih urang, ndak awak bayia, itu pun wajib kito salasaikan nanti di padang mahsyar. Ha, jan anggap remeh utang tu ketek bana. Bialah salai daun kunyik urang, hak urang itu ambiak. Bialah cek sarai batatangga awak ambiak, tapi ndak salasaian, ah, jujuang batang sarai bisuak di akhirat. Ha, ya. Jadi kalau ibu nampak urang jujuang sarai di akhirat tu, aku ka maambiak sarai urang sabatang untuk muek sambah. Ha, itu. Nyo nampak di akhirat, nama saja dosa yang berbalas. Ah, nan kaduo lai, ada kezaliman itu yang disebut dengan zalim di sisi non materi. Ba zalim non materi tu, sia nan kito sakiti, sia nan kito gunjiang, sia nan kito buru-burui, sia nan kito fitnah. Itu kalau ndak awak salasai di dunia, bisuak awak dikaja dek urang. Atau awak mangaja urang tu untuk manebus kezaliman. Tu kan zalim yang disebut dengan non materi. Kalaulah zalim dengan materi, Bu, maka apa, ahli waris berusaha menyelesaikan. Kok kalau ado urang maningga, ahli waris buek surek masuak ka masajik. Uman, lah maningga si anu. Sahinggo dibacolah, kok ado utang ameh bamikah, utang pitih nan babilang, ahli waris bersedia menyelesaikannya secara kekeluargaan. Tu kan kalau materi pitih, Pak. Ah, kalau manyalsaikan doso gunjiang, bah, ndak bisa ahli waris. Bah, sabab sia nan tahu dia, misalnyo ibu maningga, ma tahu di anak awak sia nan awak gunjiang? Ha? Sia nan tahu di no baso sia nan awak fitnahkan, sia nan awak buro-buroi, sia nan awak sakiti, ndak tahu di anak, baa ka manyalsaian. Kok di soraan di masajik, Pak Ibu, sia apak-apak Ibu yang pernah digunjiang dek gaek den, ah, datanglah kamari, ambo salasaikan. Ah, sia nan tahu nyo digunjiang, ndak taraso awak digunjiang urang lo. Ah, mako itu paling susah manyalasaikannya, dibandingkan dengan doso yang kezaliman disebut dengan materi. Ah, itu doso yang akan berbalas. Jadi, sebelum kito barangkek manuju akhirat, itu dikana-kana, disalasaikan. Mako, dalam iduik ko kan ado ampek nan wajib dikana-kana di awak, duo nan wajib dilupoan. Ampek wajib dikana, duo wajib, ma nan ampek wajib dikana? Satu, wajib awak mangana-ngana keburukan-keburukan awak ka urang, dikana. Kalau indak awak kana, tu ndak salasai yo. Kalau ndak salasai, nanti awak di akhirat di padang mahsyar manyalasaikannya. Susah luar biasa. Ndak. Keburukan awak ka urang dikana-kana. Sapanjang bisa dikana. Kalau ndak kana, baa lu lai. Sapanjang bisa, awak bautang ka si anu tu, Ustaz. Lalu si anu tu ilang, ahli waris ndak tahu lai. Baa mambayia tu, ha? Urang ndak ado lai, ahli waris ndak tahu lo dek awak. Kalau baitu caro mambayia kan, sadakahkanlah sabanyak utang awak ka urang, niatkanlah mambayia utang kapado si anu. Ha, tapi ya, kok bayia urang tu ndak ado lai. Agiah pitih musajik, agiah anak yatim, tapi niatkan di ati mambayia utang si anu tu ah, mambayia utang ambo ka si anu. Ha, tapi ya, masih awak utang. Tu kalau urang tu ndak ado lai. Nah. Jadi, Bapak Ibu jamaah yang ambo muliakan, maka satu yang wajib dikana-kana dek awak, keburukan awak kapado urang. Yang kaduo lai, wajib dikana, kebaikan urang kapado awak. Supayo jan sampai urang ngecek awak ko urang nan pandai balai jaso. A nan baso kareh ni, Bu. Samo manolong anjiang tasapik dek urang. Kan iyo, Bu. Ado baso urang model tu. A tu karano awak malupoan kabaikan urang, dikana-kana kabaikan urang. Walaupun urang tu, Bu, ndak nuntuik baleh kabaikannyo tu, tapi nan awak sabagai manusia wajib mangana-ngana supayo kito bisa barsyukur dan tarimo kasih kepada urang tersebut. Ah, dikana-kana dek awak, mangana-ngana, lah ado niaik di ati ka mambaleh kabaikan urang, ndak tabaleh dek awak, pahalo lah dapek. Pahalo a tu, pahalo niat baiak. Oh, ndak. Ah, sudah tu, nan wajib dikana-kana dek awak, wajib awak ko mangana-ngana mati. Oh, mati dikana dek awak. Sia nan nyuruah mangana mati tu, Bu? Nabi. "Aktsiru dzikra hazimil ladzat," kecek Nabi. Banyak-banyaklah kalian mangana-ngana mati. Banyak-banyak mangana-ngana yang akan menghancurleburkan semua kelezatan dan kenikmatan ini. Kalau nyo lah tibo, ba sabab awak wajib mangana-ngana mati. Karena mati itu datang indak pernah maagiah tahu ka awak. Tibo-tibo se nyo mati. Maka pernah kito sampaikan, awak ko kalau ditanyo kini ko, ha, lai ado di antaro apak ibu ambo, kalau ditanyo, lai siap mati atau alun? Kalau lagi batanya, siapkah mati? Jawabannyo bisa jadi tigo. Satu, siap. Duo, alun siap. Yang tigo, ndak siap samo sakali. Yang manjawab ndak siap ko sia? Urang yang tidak punyo persiapan, ndak doa kasiapan. Siap mati, Pak? Ndak, persiapan ndak ado. Solat alun bakarajo lai, Quran alun tabaco, sadakah alun, alun sialah juo nan karajo, ndak ba kecek siap. Tapi adakah urang mati yang tidak siap? Lai ado? Nyo ndak siap, tapi mati lai. Oh, sambuah. Alun siap solat, alun puaso, alun ado lai, mati. Dia mangatakan tidak siap, tapi malaikat maut mancari bukan orang yang siap sajo, tapi dia juga mencari orang yang tidak siap. Mako awak wajib ado nan mangecek alun siap lai. Baa kok mangecek alun siap, lah ado persiapan, cuma alun maksimal lai. Dan nan mangecek siap, ayo sari. Sabanyak ko kito duduak kini kan, ah, cubo tunjuak tangan, sia nan siap. Ha, kan alun ado dah. Kebanyakan awak, ah, baru mangecek alun siap. Tapi ado ka batanyo ka awak tu, "Oh, lah siap alun?" "Alun lai." "Ah, bia ko alun mati lai, alun siap lai." Tanyo lo kamari lah bando itu. Nan ndak ado tanyo ka awak tu. Siap ndak siap, balum siap, apapun jawaban awak, nan jaleh kalau lah abih rasaki, awak diambiak dek nan punyo. Siap ndak siap tu ndak urusannyo, tu urusan awak. Ah, mako satu yang kito sampaikan tadi, persiapan awak untuk menghadapi kehidupan yang abadi itu adalah, pertama, tinggalkan sadoalah yang menyusahkan awak nanti di, ndak usah banyak, Bu, sagadang bijo bayam doso yang kito bawa mati, itu sudah cukuik membuat kita diazab Allah dalam kubur. Sagadang bijo bayam doso yang kito bawa mati, lah cukuik untuk memasukkan kito ke dalam neraka Allah. Maka bertobatlah, istighfarlah diperbanyak. Satu. Yang kedua ni, baoklah banyak-banyak yang ka manyanangkan, nyo kan tinggakan sadoalah yang ka manyusahkan awak, baoklah sadoalah yang ka manyanangkan, yang ka manyanangkan awak. Yang ka manyanangkan di akhirat tu, amal soleh, dipabanyak amal soleh. Baa nak banyak awak baramal soleh ko, Bu? Kuncinyo, kata ulama, adalah ayudabbira bil akhirah bil harsi wa tajil. Kalau kito maadoki urusan-urusan untuak ka dibawa ka akhirat, adoki dengan duo. Satu bil harsi, dua bit tajil. Yang pertamo, harus semangat. Kalau loyo sen, Bu, a nan bisa dipabuek dek awak? Ujan rinai, ndak datang ka masajik an, dingin ari. Urang Palestina tu, ujan a nan doain. Ndak ujan aia, ujan peluru, ujan bom. Itu nyo doa awak ujan rinai, ya. Andak talok baibadah. Cito-cito tinggi lo, ingin surga Firdaus, ibadah maleh. Malu ambo, ya. Harus bersemangat. Ndak. Yang sudah semangat aleh, ditakjil. Adoi akhirat tu dengan semangat dan dengan basagiro. Kalau awak maleh-maleh batunda-tunda, ndak bara nan bisa awak bawa ibadah, yakin lebih. Waktu sajam, urang dari awal hanyo karajo ni, awak 5 minik tarakhir ni, banyak, masih banyak dapek. Waktu sajam, wak. Dia urang ko lah mulai dari awal, mulai masuak tu, nyo mulai karajo lai. Di awak dek maleh, dek sadak ado semangat, dek loyo, abih ko lah, tingga 5 minik awak karajo. Bara dapek awak tu 5 minik? Di urang lah sakian jam karajo, tu banyak urang dapek. Kenapa banyak? Karena bersemangat, bersemangat. Maka Ali bin Abi Thalib mangatakan, "Man isytaqa ilal jannah, sari'u ilal khairat." Sia yang ingin dapek masuak ka dalam surga, mako bersemangatlah melakukan kebaikan demi kebaikan. Kalau ndak semangat kebaikan ko ndak bara kito pabuek, yakin lah, Bu. Maka harus semangat. Maka dalam kitab dikatakan ulama, orang yang selamat nanti di akhirat adalah man katsura khairuhu, urang ka akhirat membawa amal kebaikan yang sangat banyak. Maka untuk banyak melakukan kebaikan, kunci pertama adalah beramallah kito dengan caro sediakan waktu, jangan beramal mencari-cari bilo ado waktu. Ma nan ibu pilih baramal? Mancari-cari bilo ado waktu atau manyadiakan waktu? Menyediakan. Bara banyak urang kini ndak bisa baco Quran, sempat baco Quran, alasan waktu ndak ado. Bara banyak urang ndak bisa datang berjamaah, alasan waktu ndak ado. Kalau waktu ndak ado ka dibaco, Bu, sahari samalam bara waktu diagiah Allah ka awak 24 jam. Untuak ka kuah, sabuah waktu abih ko. Tabara waktu abih ko. Kadang iko tabara kali caliak sahari samalam. Quran ndak tacaliak sakali alah, ayo, baa ka surugo badan. Ya. Maka beramallah dengan cara menyediakan waktu, jangan beramal mencari-cari ada waktu. Payah buat beramal. Ambo mangaji satu tampek sore. Biaso mangaji ko lai agak 100 urang, lai 70 ah. Kini nan duduak tingga 30 urang se lai. Batanyo, "Kamu baa kok urang langang ko, Bu?" "Urang baralek, Ustaz." A hubungan urang baralek jo urang ngaji? Urang nan mangaji kamari tu nyo pai baralek. Oh. Urang baralek ko mulainyo jam bara tadi ko? Jam 11 cako lah tangah jamaah urang, Ustaz. Jam 11 lah mulai urang baralek. Baa kok jam 5, jam satangah 6, jam satangah 4, ya, jam asar awak pai. Kenapa? Karano ndak pandai maatur wakatu. Urang kalau pandai maatur wakatu, diajak urang ka, biko sudah asar pai baralek yo. Ndak, ambo luhua silang. Ba sabab sore biko urang mangaji ka tapi jawana tu tingga lo kaji ambo. Ah, kini se ambo pai lai. Anan di awak indak, lah jaleh urang satangah 5 mangaji, awak pai baralek. Tantu yo ndak bisa awak mangaji. Ah, sabab karano ndak bisa maatur mako baramal. Wakatu ko banyo awak, jan awak lah banyo wakatu. Kalau awak banyo wakatu, marugi awak. Atau mako Allah bersumpah dalam Quran tu, "Wal asri," demi masa manusia ko sia nan marugi ko? Manusia yang tidak pandai maatur wakatu. Maka nak beruntuang awak, beramallah dengan cara sediakan waktu, janganlah kito beramal mencari-cari bilo ado waktu. Kalau beramal awak mencari-cari waktu, mako samuak ayam gadih batalua. Sahari batalua, saminggu indak tu talua lo baliak. Ah, baitu lo baibadah ko. Quran tabaco kini, 3 hari dah tu ndak lo baco lai. Ah, bilo lai, 10 dah tu baco lo baliak. Ah, bilo awak ko ka istiqamah beramal. Nah, maka amal yang sangat dicintai Allah, kata Nabi, adalah ahabbul a'mal ilallah wa adwamuha. Amal yang sangat dicintai oleh Allah adalah amal yang istiqomah, yang dawamah kito karajoan, walaupun jumlahnyo ndak bara, tapi taruih. Ah, mako dan awak tuo ko baramal dan usahakan amal istiqomah. Untuk bisa istiqomah, mako sediakan waktu untuk baramal. Diatur waktu. Sudah magrib, bilang isya, ko amal awak. Sudah isya manjalang lauk, ko amal awak. Sudah subuh, ko amal lah. Ah, insya Allah kita bisa istiqomah. Apa ya? Mudah-mudahan yang kita sampaikan petang ini bermanfaat. Ilmu yang kito dapek, mudah-mudahan Allah berikan kito kekuatan untuk mengamalkannya. Mudah-mudahan apo sajo aktivitas kito hari ini dijadikan Allah, dipandang Allah sebagai amal soleh dan diberikan Allah balasan, dan balasan itu berupa pahala. Mudah-mudahan pahala diberikan Allah itu adalah pahala yang berlipat-lipat ganda. Amin ya rabbal alamin. Perbanyak maaf, kito sudahi dengan baco hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ado pertanyaan, Ibu, dak? Ado Ibu ka tanyo? Ndak ado lai? Alah. Jadi, kalau Ibu ndak ado batanyo, kito sudahi, di kawa lah tibo lo. Alah sudah santapan rohani jasmani lo lai. Apo yo? Jadi mudah-mudahan Allah berikan kito umur yang panjang, amin. Allah sehatkan badan awak, Allah selamatkan kito dari dunia. Mudah-mudahan kito bakubua dalam surganya Allah. Amin ya rabbal alamin. Perbanyak maaf, kito sudahi dengan baco hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu jamaah majelis taklim yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala. Alhamdulillahirabbil alamin, sesudah kaji kita bersama Al Ustaz Sumardi, S.H., M.P. Semoga ilmu yang disampaikan oleh Al Ustaz kepada kita menjadi ilmu yang bermanfaat, barokah di dunia akhirat. Terima kasih kami ucapkan kepada Al Ustaz, jazakumullahu khairal jaza, dan juga kepada Bapak Ibu sekalian.